Pathian nih Job cungah thil a tluntermi vialte tinhmi a rak ngei cu. Ai tinhmi cu Satan hi a ningzak seh ti a duh cu. Na vun theithiam ma? Zeiruangah Satan hi ningzak seh ti a duh tiah cun Pathian, Satan nih Pathian kha thawh i Pathian nih Job, Satan kha Satan ka fapa Job hi a kong na ruat bal maw tiah a ti. Ah, ka ruah e, an ṭihmi a si, sualnak a hrialmi a si, sinain an ṭihnak a ruang cu thluachuah tampi na pek, fanu le fapa tampi he thluachuah na pek caah pei an ṭih ko cu tiah a ti. Mah cucu mi kha zei a si? Satan theology si. Satan theology cu Pathian kan biaknak le kan ṭihnak le kan lawmhnak zei ruangah fanu, fapa, thluachuah ruangah thluachuah na pek hna caah pei an in biak ko cu tiah Satan nih zumtu le Pathian kan i pehtlaih ning kha a ṭhin a kan duai. Cu tikah Pathian nih zumtu nih an ka pehtlaihnak an ka biaknak ruang hi fanu le fapa ruangah si lo tete tiah ka duh, satil run ruangah si lo tete tiah ka duh. Cucaah cun reason in a biami vialte kha va la dih a fanu le fapa kha tilian falen a fan ah lakpiak dih si. A satil run vialte khan tlan dih. Job nih zei ṭhiamṭhiam Pathian ka biak caah Bawipa kei a zan ning ka si lo taklawng ka chuak i taklawng ka kirmi hi a zi na si ti. Satan ka hal Satan zeitin a cuar na tawng lo e ti. Cuar cha cuar ti a cuar kha a cuar kha hei sik law ma cun an biak ning degree ṭum lai ti. Cun a cuar kha a cuar sihnak maw kan pek i a cuar vung sik law amah belte a nunnak tu kha la hlah ti a vung kal i Satan nih cun a cuar a sih ciammam i a lu in a ke tiang hi a khawhmi hma khan a that a sa dih vacam lai bang um kual in a kheuh. Cu zongah cun Job nih Pathian sinah sualnak bia pakhat bia lo pakhat a chim. Cucaah cun a donghnak ahodah an ning a zak te cun a ning a zak Satan fakpi a ning a zak. Satan a ning a zah khawhnak hnga ding caah Job family kha hman hna. Cucaah cun hmailei ah na ngaih a chiat tikah na fanu na fapa na ngaih na chiat na thilri Bawipa nih laknak nawl khut a pio i lakpiak na si na zai te tikah hodah diriam Satan sunparnak na pek a si. Na dam lo Bawipa ya na ti na ti siah cun Satan kai lawm tuk i khi zo kan an in biaknak ka tham cu an fapa le ruangah pei si ko cu an fanu le ruangah pei si ko cu an ngandam ruangah pei si ko cu an ngandam hlah si lo an in biak tung lai lo nangmah an in biaknak ka tham cu chaw le va ngei le chiah thil le ri ruangah si tiah Satan nih zumtu hi a thi na kan nuai cu Pathian nih a duh lo. Chaw le va ruangah, ngandam ruangah, fanu le fapa ruangah a ka biami cu biak taktak a si lo ti kha a ti ve i an ka biaknak a ruang cu biaktlak Pathian ka si caah an ka biakmi a si ti kha tette bia a duh caah a ngaihchia le pung hna ti a ti a lak dih zongah khan Job nih Pathian biak ṭhiamṭhiam i cu tikah hodah a ningzak? Satan a ningzak. Ho nih dah sunparnak a co? Pathian nih sunparnak a co. Pathian nih sunparnak a co ding a si si ahcun a duhmi vialte kan lakpiak ko a si. Hallelujah. Lakpiak cu a har ko nain amah ta kan si a duh si a lak ko lai te. Cu a laknak hi Pathian nih sunparnak a co Satan a ningzahnak hnga ding si ahcun zei vial cu te Pathian nih kan nun a tuah ko lai ti kha zumtu nih kan ton tawnmi hi an si. Nang cu mi thluachuak na si tiah a ti. Mi thluachuak na si tiah a ti. Jesuh kan vun ngeih hi thluachuah vialte lakah thluachuah sang cem a bik a si. Full blessing cu hoi kan lam cang. Jesuh a um cang cu. Mah cun cun nan ka fang zong run bang u ti ka duhmi cu. Nan innchungkhar kha president panga nan dihlak tein a piangtharmi president nan um ko kan dihlak tein kan piangthar te Pathian thluachuah nan ve ti hi hmang ve tuah usua ti ka duh ngaingai. Inn le lo hmu i Pathian nih thluachuah pek tuk ngai ti motor pathum in chia Pathian nih thluachuah a motor la inn le a thil rumro in Pathian kan tahmi hi Pathian nih a di a riam lo kho tuk. Oh, na piangthar ti. Mi thluachuah bak pe na si, nan pa na piangthar na piangthar. Mi thluachuah bak na si, nan fapa na piangthar na piangthar. Pathian nih pei an dawt tuk hna hi ti hi Pathian thluachuah hi amah Jesuh in tah he kan chimnak kan hmang ve hna usih law a ṭha tak hna ti hi chim kan duhmi si. Hi hihi thilri hna hi cu vawlei caan tawi te kan nun chung a hlan i an kan hlanmi sawsawh an si. Lawmhpi tlak zong an si lo. Cun a va tlaihchan tuk tlak zong an si lo. Tlaihchan a tlakmi le a piat i kan ngeihmi cu amah Jesuh lawng lawng a si. A dang hi cu hlanh chung lawng a si. Hlanh chommi thil ah kan nun kan ṭhumh lo a si si ahcun vawlei thluachuah rel ding le mi thluachuak ka si timi khan sachiat hi na fiang ko lai. A caancaan ahcun mi thluachuak na si na fian lo si ahcun na di a riam lai lo. Na zai lo. Nai nuam kho lai lo. Minung lawng na si lai lo. You will not be a happy person. Minung lawng na si lai lo. Minung lawng na si khawh nakhnga ding caah Jesuh na ngeihmi ah zeizong vialte a tlin khi i thei ta law nai nuamh zungzal a si si ahcun cucu mi vialte lakah mi thluachuak si cu a si ti chim kan duhmi si. Phaisa nih lawmhnak hi zeimawzat a pek na a nuamh te na pe. Na ngeih a tam deuh deuh si ahcun na vision tam deuh lai, a buai deuh lai, hnok deuh lai. Cucu ko phaisa cu. Phaisa cu tampi kan ngei bal lo nain seikui in kan ngei lengmang ko cu. Cu ruangah kei kei lai khin kai vun rum ta le kai hngelh lai cun rum kai phuak. Rum cu a har tuk. Celh ding si lo. Na rum bal maw na voi tam tuk ka rum bal. Zeitik ah ka i lai ka rum i kai hngelh la khan kai phuak. Celh celh ding si lo. Hakha inn ka vun sak, motor inn ka vun ding, motor ka vun chiah, cawngtu ka vun chiah, ka le ka vun sak than, motor inn ka vun ding ka vun chiah. Mah le an a donghnak cun ka driver le ka an kan dong ah um seh. Kai hngelh la ah khan ka zei dih ka zuar dih. Cu pe si lo cun ka manh ka theory rum mah kan celh lo cu practical chinchin cu kan molh dih le atu hrawng hi a za ko. Hallelujah. Amen.